Shiga hpe hkam madat la nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga. Ya aten kaw na 2023 ning June shata 25 ya shana buga shiga ni hpe ngai Shata Sum Yu Htoi kaw na tang madun sa wa sa na re. Namhkam hte Manwin ginra ni hta du hkra ladaw marang a majaw mare masha ni hkai da ai nai mam si maw si mai ni yawng ngu na yet hten mat ai re lam mare masha ni kaw na chye lu ai. Ya ten hta mung masa hpyen masa lam amyu myu a majaw lam shagu hta kyin chyum chyat nga ai sha n-ga, kun rai manu mung lani hte lani rawt wa ai rai nna, grai yak hkak dut dang nga ai ten hta marang htu sawng ai majaw, mam yi si maw si mai ni yet hten mat nna, mare masha ni shat lu sha grai yak hkak wa na hpe myit tsang nga ma ai re. Dai ning gaw marang htu shadang law ai rai nna, mam hpun nkau ni gaw yet hten mat, nkau ni gaw shingtai sha jahten kau ai majaw, mam yi hpe madung galaw sha nna kan bau nga ai ni a matu, dai ning gaw myit mada shara n nga na masa de du nga re mung tsun ai. Ya aten hta n-gu buri mi kaw Myen gumhpraw gas mun 5 jan jaw nna mari sha ra ai ten hta, mam yi si maw si mai sun ni yet hten ai hte marang htu sawng hka kaba nna yawng lawm mat ma ai majaw, shawoi shaning na zawn mam pru shadang n nga, law malawng gaw sum machyi mat sai re hte dinghku kata shat lu sha a matu grau nna yak hkak dut dang wa mai ai lam matut tsun ai hpe shi sawk Amun tang madun da ai. Hpakan ginra kaw ga shingbut gyi ru ai manghkang hte seng nna, Myen asuya ni kawn hparan ya ai lam ni a ntsa, mung mare masha ni myit dik ai lam n nga ai majaw, laika bang tang hpyi shawn ai re hpe na chye lu ai. Lai wa sai ten hta asuya ni hpang de ga shadut gyi nna, ye mase tam masha ni hkala hkrum ai si sum ai manghkang ni jahkring hkring byin ai lam hte seng nna, ndai zawn manghkang ni yawm wa na matu, mung masha ni ra sharawng ai lam hpe lang hte lang hpaji jaw tang hpyi shawn ai lam ni galaw tim, asuya ni kawn hpa galaw ya ai lam garai n nga ai re nga, Hpakan ginra masha salang langai tsun ai kaw na chye lu ai. Ya na zawn ga shingbut gyi nna masha law law si sum ai manghkang jahkring hkring byin ai lam gaw, asuya ni kawn mung shawa ni a matu myit ya ai lam, makawp maga ai lam, shara jaw ai lam n nga ai majaw, mung shawa ni kawn myit n dik ai lam re nga nna, Hpakan ginra masha ni tsun ai re. Hpakan kaw shadut gyi ai manghkang gaw lai wa sai 2012, 2013 shaning kaw nna, byin shadang grau nna law wa nga ai re. Ndai zawn manghkang byin shagu asuya kaw nna lit la hparan ya ai lam ni mung nga ai rai tim, si sum ai mang hpe law law lu shaw hkra n galaw ai lam, makoi magap da ai lam, gumhpraw sen langai lahkawng karum jaw ai zawn n jaw ai zawn rai nna, manghkang ni hpe shangut kau ai lam, makoi shakip da ai lam ni gaw, ya du hkra galaw nga ai lam, salang wa matut tsun ai kaw na chye lu ai. Ya na zawn tara rap ra ai lam n nga, asuya kaw na mung mung shawa ni hpe myit ya ai lam, shara jaw ai lam ni n nga yang gaw matut nna mung, naw byin na masa nga ai nga nna mung tsun ai hpe shi sawk Amun tang madun da ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga myit ga.